أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, азиз бусурманлар, ваъзабыз, жума насигьатыбыз багъышланажакъ уллу балагь болгъан, ахыр заманлагъа да ва оьзге вакътилерде де балагь болуп гелген питнени ва питнечилени гьакъындан. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Мен сизин сынажакъман. Гьей бусурманлар, гьазир болугъуз. Мен сынажакъман сизин. Яхшы булан да, яман булан да, питне булан да, къыйын булан да, тынчлыкъ булан да. Гьазирлик гёрюгюз шогъар. Билигиз, бу Аллагьны сынавудур. Башгъа Къуран аятында айта: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. Алай адамлар, оьзлер бусурманланы инжитген, бусурман эргишилени ва бусурман къатынгишилени, فتنوا, питне этип, питне яйып. Олар недир? ثم لم يتوبوا, ондан сонг, питне этген сонг, олар тавба этмеди. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Олагъа уллу от бардыр жагьаннамда. Шу Къуран аят Расулуллагьны вакътисинде динни агьлюлерин инжитгенлеге, капирлеге тюшген аятдыр. Муну себеби тюшмеклигин шогъар тюшген аят Аллагьу Таала оьзюню Буруж сурасында алып гелеген. Башгъа Къуран аятында: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Бир ажайып сёз къоллай Аллагь Къуранда: شياطين الإنس والجن. وجعلنا, Аллагь айта, мен этдим. Мен этдим لكل نبي, гьар пайхаммаргъа. Къарагъыз, гьар пайхаммаргъа عدوا, душман этдим. Душман этип бердим кимни? شياطين الإنس والجن. Адамланы арасындагъы шайтанланы дей. Биз билебиз, шайтанлар бола жинлерден, отдан яратылгъан шайтан. Аллагь Къуранда къоллай: شياطين الإنس, адамланы арасындагъы шайтанланы да душман этдим. Биз билмейдик адамланы арасында шайтанлар болуп болагъанын. Аллагь бизге Къуранда танглай о ерин. Гьар пайхаммаргъа этдим. Не учун? Сынав учун. فذرهم, гьей пайхаммарлар, къоюгъуз оланы. О питнечилени къоюгъуз. Сиз ишигизни этигиз, динни гьайын этигиз, Аллагьгъа чакъырыгъыз. О питнечилер, Аллагь оланы питнесинде оьзлени булгъажакъ деп айта. Иса алейгьиссаламны вакътисинде огъар питне этмеге къаршылыкъ этип, капирлер, христианлар булгъама сюйген, Аллагь булан бу гелген, Аллагьны танглатмагъа, Аллагьны динине чакъырма, муну булгъама сюйген. Къуранда Аллагь айта: ومكروا. Олар макру ойлашдылар Исагъа къаршы. Олар питне этдилер Исагъа къаршы. ومكر الله. Аллагь буса макрусу, Аллагьны макрусу артыкъ чыкъды. Ай, Аллагьны планы артыкъ чыкъды. والله خير الماكرين. Аллагь инг де гючлю, олай затны булгъап болагъан Аллагьдыр. Ай, ерли-ерине етишдирип салып болагъан деп айта. Къуран аят дагъы да бир. الفتنة أشد من القتل، أكبر من القتل, яда أخطر من القتل, алимлени сёзю булан. Аллагь айта, питне деп айтагъан, الفتنة أشد, нече де артыкъ оьлюмден. Биревню бычакъ сугъуп оьлтюрюп къоймакъдан эсе, питне этмек артыкъдыр. أكبر, уллудур, أخطر, нече де балагьлы затдыр. Бир питне. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: الفتنة نائمة. Питне юхлай. Питне, эй, къайда, къарагъыз магъа деп оьзю айланмай. Ол юхлай, опусуп тура. لعن الله من أيقظها. Налат болсун ону яягъангъа. Налат болсун питнечиге, питне булан машгъул болгъангъа, налат болсун ону уятгъангъа деп айта. Уятгъангъа. Юхлай питне. Налат болсун сагъа, Расулуллагь айта. Налат болсун сагъа, ону уятгъангъа, ону булан машгъул болагъанлагъа деп айта. Расулуллагьны гьадиси гьакъмы? Бизин эсгик ойлар гьакъмы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаланы айланасында олтуруп тура болгъан. Расулуллагь хабарлай: «Булай заман гележек, олай заман гележек, къара гюнлер туважакъ. Бир олай питне чыгъажакъ, къап-къара зулмат гече йимик», — деп айта Расулуллагь. Гьей, пайхаммар, болуп болмай. Бу чу таза дин. Бу чу гьакъ дин. Аят, Аллагьны калимасы, сени сёзюнг, жавгьар сёзюнг. Нечик бола питне? Нечик тувуп бола бусурманлагъа олай гюнлер? Къоркъма, ондан да онгайсыз, эсгик, нече де яман гюнлер де туважакъ, деп айта Расулуллагь. Айта, айта, айта туруп, «Саякуну фи ахириз заман, саякун, саякун, гележек, булай бола, булай бола». Артда айта: «Саякуну фи ахириз заман дажжалун, каззабун». Чыгъажакъ олай халкъ, оьзлер Дажжалны ерин тутагъан. Оьзлер Дажжалны ишин юрютеген адамлар чыгъажакъ. Нечик? Каззабун, ялгъанчылар. Дажжалны ёлун тутгъанлар чыгъажакъ деп Расулуллагь гьадисинде айта. Башгъа гьадисинде: «Лайса минна». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир уллу къоркъув бере буса: «Лайса минна, лайса минна», бизден тюгюлдюр. Бусурманланы сыдырасындан тюгюлдюр. Недир «лайса минна» деген? Бизден тюгюлдюр деген, бизин тухумдан тюгюл деген затмы? Бизин фамилиядан тюгюл деген затмы? Не затдыр? Расулуллагь бизден тюгюлдюр деп неге отчислил? Умматдан тюгюлдюр. Мен кёмек этмеймен олай адамгъа деген маъна тюгюлмю? Мен ону гьайын этмесмен. Шафаатым етме тарыкъ гюн, мени къыйынлы къыямат гюн шафаатым етегенде бизин сыдырагъа гирмес ол адам. Ман фарракъа, оьзю бёлеген адам. Пал-пал этеген адам, питне яягъан адам бизден тюгюлдюр деп айтып, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам къоркъув бере. Башгъа къоркъув береген сёзлер: «Шаррун наси зул важгьайн». Шаррун нас, яман адам кимдир? Эсгик адам кимдир дей. Зул важгьайн, эки бетли. Магъа гелип бир кюйде сёйлер, башгъасына барып башгъа кюйде сёйлер. Эки бетли. Гьар ким булан тюрлю-тюрлю сёзю де, оьзю де, иши де. Шаррун нас, яман адам, эсгик адам шу адам, деп айта Пайхаммар гьадисинде. Ла ядхулул жанна, женнетге гирмес ол адам. Тилчи женнетге гирмей, питнечи женнетге гирмей, эки юзлю женнетге гирмей. Гьей къардашлар, умутубуз женнет. Пайхаммар бизге ёкъ, сагъа женнет ёкъ деп къойду. Шу къоркъув тюгюлмю? Бу хасият ал-мунафикъун деп айта. Мунапикълерде болагъан хасиятдыр деп айта. Иннал мунафикъина фид-даркил асфали минан нар. Бизин юрекде мунапикъ хасият болса, биз билме тарыкъбыз, фид-даркил асфали, Аллагь сакъласын, жагьаннамны тюбюндеги къатлавда болажакъ мунапикълер. Гьали гелебиз Расулуллагьны вакътисине, Пайхаммарыбыз, гёзлерибизни нюрю, инг де сыйлы вакъти, инг де таза вакъти, инг де къыйынлы вакътиси, динни башы башланып турагъан вакъти. Бир пайхаммар, янгыз пайхаммар, пакъыр пайхаммар, етим пайхаммар тува, оьсе, Аллагьу Таала тарбиялай, гюч-къуват бере, Къуран тюшюре. Савлай Макка Расулуллагьгъа къаршы. Савлай Макка пайхаммаргъа къаршы, янгыз бир пайхаммар. Ва ону Къурайш тухуму да бар огъар къаршы. Оьлтюрердик шу Мугьаммадны, сатып аларбыз шу Мугьаммадны. Айт, гьей Мугьаммад, не зат берейик сагъа? Айт, биз сагъа беребиз. Арив къызлар берейим къатын этип алмагъа. Арив акъча, мал-матагь, алтын, не зат берейик? Айт, деп айта. Валлагьи, бир къолума айны берсегиз де, бирев къолума гюнню берсегиз де, мени динимни, Аллагьымны магъа артыкъдыр, деп жавап ала къурайшиклер. Мугьаммад оьсе, душманлар оьсе. Мугьаммад оьр бола, душманлар ер бола. Мунафикълер кёп болма башлай. Гелип, мен айтып гетдим, эки бели. Гелип пайхаммарны къырыйына бирче бир зат сёйлей, барып капирлеге пайхаммарны сатма айлана. 10 йыл динге чакъыра, бир-эки адамны жыя пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Хадижат йимик, Абубакр йимик, Али йимик, Билал йимик, шу бир-эки адамны жыя. Неге? Душман къоймай болгъан. Душман чалыша, ябуша болгъан Расулуллагь булан. Багь, Аллагь тюгюлмю гючлю? Деп сорав тува. Аллагь тюгюлмю, Аллагьныки тюгюлмю дин? Аллагь харт деп бар халкъны юрегин буруп къоюп болмайдымы? Ёкъ, болады. Сынап къарай. Ким герти юзлю, ким ялгъан юзлю. Сынап къарагъан Расулуллагь, айтып гетдим чи, «وجعلنا لكل نبي عدوا». Гьар пайхаммаргъа бердим мен душман. Сынап къарамакъ учун. Шулайлыкъ булан Расулуллагь бар да затны биле, бар халкъны таный. Кимни нечик юзю, бети бар. Гьузайфатул Ямани деп айтагъан асгьабагъа бир кагъыз, список тапшыра. Язылыш къайдасы тюгюл, булай айта: «Шу мунафикъ, шу мунафикъ, шу мунафикъ, шу мунафикъ, шулардан сакъ болугъуз. Муна шу мунафикъ сыдрагъа гире». Биревге де айтмай пайхаммар, янгыз бугъар тапшыргъан. «صاحب سر رسول الله» деп айта Гьузайфатул Яманиге, пайхаммарны сирруларын якълагъан, сирруларын билеген Гьузайфат болгъан. Заманлар гете. Асгьабалар къайтып олтура, къайтып жыйыла. Гьузайфатгъа сорай болгъан: «Я Гьузайфат, айт гьари, шо мунафикъ сыдрада мен барманмы?» Къоркъмакълыгъындан, шо мунафикълени, осалланы сыдрасында мени атым бармы, гьей Гьузайфат, айт гьари. Гьузайфат айтмай. Умар асгьаба жыйылгъан заман Умар асгьаба сорай: «Гьей асгьабалар, булай, булай, булай», — деп айтагъанда, ойлашып токътап: «Я Гьузайфат, шо сыдрада мен сама ёкъманмы, гьей Гьузайфат? Расулуллагь мени сама айтып къоймадымы шо осалланы, къоркъув берегенлени сыдрасында?» — деп айтып. Шонча да къоркъа болгъан шу хасиятдан. Шулайлыкъ булан Расулуллагь нечакъы къаст къыла, ишлей, пайхаммаргъа къаршылыкъ гёрсете болгъан сынамакълыкъ учун. О замандан берли бар питне де ва питнечилер де. Дагъы да бир ажайып хабар. Оьзю болгъан Осман вилаятны вакътисинде. Биз билебиз, Осман вилаят алты векден де къолай къуллукъ этген ислам динге. Къуллукъ этген ислам динге. Просто править этмеген, гертиден де гьакъ къуллукъ этген ислам динге Усманийюн, Усман вилаят. Буланы тозма къарагъан болмагъан, илму булан алмагъан, гюч булан алмагъан, байлыкъ булан алмагъан, политика булан алмагъан, артда булар ойлашгъан. Гьали биз къурабыз шпионлар. Гьали булар мунафикълени оьзлери эте тура. Къурабыз шпионлар, жыя бир нече минг деп яза китапда, английский и французский шпионланы жыя булар. Опытный. Бир нече тил билегенлени жыя. Жыйып буланы бир мезгил заман уьйрете Къурангъа да, сакъаллар да къойдурта булагъа арив, накъышлата, бусурманланы келпетине гелтире. Чалмалар да байлата булагъа. Абалар да гийдире. Гьали чи бизин заманда ёкъ. О заман уллу абалар, мекенли бусурманланы хасиятын, къылыгъын, уьстюн, келпетин, боюн гёрсетеген бусурман опуракъ да гийдире. Йибере гьали буланы. Шонча да грамотный, образованный шпионлар болгъан. Бир затны идеально юрюте болгъан. Бир-бир алимлер юрютмей болгъан бу шпион юрютеген затны. Бир затын ислам динни юрюте болгъан. Нияты динни тозмакъ болгъан буланы. Дин тозулса, булар англагъан, динни тозсакъ, биз вилаятны тозабыз. Къарагъыз бу питнеге. Шулайлыкъ булан динни тозма гирише булар. Бир шпион хабарлай, китапда бар, «Признание английского шпиона» деп айтып. Бу шпион хабарлай, гьатта ишим оьр болду дей, яни шонча да идеально этедим ишимни дей. Эртен намазлагъа турагъан адам, эртен намазлагъа туруп бир бусурман келпетли боладым дей, иманлыман деп айтып. Эртен намазлагъа турмакълыкъ себеп болуп, алдын туруп, ярым сагьатлар алда туруп, Аллагьгъа автоматически къаркъарама къылыкъ гирип къалгъан дей. Юрегимде бир зат да болмаса да, динни тозмакълыкъ мурат болуп, шулай этедим деп айтып. Бир шпион. Бар заты ислам дин, бар заты бусурман. Динни тозмакъ мурадыбыз, ниятыбыз деп айлана болгъан. Шо саялы Расулуллагь айта: «من شذ شذ». Ким айырса, ону айырар жагьаннамгъа. Ким айырса, ону жагьаннамгъа айырар. «من فارق الجماعة شبرا فمات ميتة الجاهلية». Ким жамаатны бир шибир чакъы, бир къарыш чакъы, бир къарыш чакъы айырма къаст къылса, «فمات», шо оьлер капир кюйде, «ميتة الجاهلية». Расулуллагьны жавгьар калималары ва сёзлери. Жамаатны иши недир? Недир жамаатны иши? Имамны айыбын къыдырмакъмы? Имамгъа къаршы сёз сёйлемекми? Недир жамаатны иши? Динге кёмек этмек тюгюлмю жамаатны иши? Имам айтгъанны этмек тюгюлмю жамаатны иши? Давут айтгъанны тюгюл. Нече Давут гелген, нече Давут гетежек. Гьакъ Таала, Къуран, гьадис. Жамаатны иши Аллагьны дини тюгюлмю? Валлагь дюр. Яда бу ер, бу кресло, бу мен эретургъан ер биревнюки акъчагъа сатып алынагъан ер сама тюгюлмю? Бу ер чи, бу Расулуллагьны минбары. Валлагьи, биллагьи, таллагьи, бу ерде Расулуллагь булай ерлерде эретуруп биринчи пайхаммар тюгюлмю бу ерде гьадисде, Къуран аятда охугъан? Бу чу аманат. Бир ялгъан сёз имамны авзундан чыкъса, имам биле чи Аллагьны алдында жавап бережек. Билмейми? Валлагьи биле. Бу чу аманат. Бу ерде гьакъ сёз сёйленме тарыкъ. Бу ерде динге чакъырма тарыкъ. Бу магъа Расулуллагьны аманаты. Мен Аллагьны алдында янгыз жавап бермеймен. Расулуллагь магъа соражакъ: «Гьа, Давут, не этдинг? Нечик къуллукъ этдинг? Нечик, къайсы къол булан байракъ гётердинг?» Сорамажакъмы Расулуллагь? «Бу ерге акъча къазанма гелгенми Давут?» Гелмегенмен чи. Гьалиден 2-3 йыл алда Махачкъалагъа исламский психолог деп айтып бир таныш-билишим, къурдаш гиши айгъа 100 000 манат бере эди исламский психологгъа. Акъча сюйген болгъан бусам, шу ерде Махачкъалагъа барып болмайманмы? Валлагьи, биллагьи, таллагьи, акъчамы ният, динми ният? Аллагь чы ниятыбыз. Бу сагьатда къоюп гетип болмайманмы акъча сюйген гиши? Яда песмикен бу, яда узун енгмикен бу дин, яда зугьанмы дин, яда сакъалмы дин? Тюгюл чю. Мунда чы дин. Юрекде чи дин, Аллагь чы дин. Бу чу Аллагьны ери. Муну таза этейик, гьайыбызны этейик, динни гьайын этейик. Бир зат бар, мен сюеген, бир зат требую, орусча айтгъанлай. Къаст къылып айланагъан. Шо да яшлар, жагьиллер, девюр, йиберигиз, охутабыз. Единственный бир мурадым, ниятым, грамотный этейик яшланы. Динибизни гьайын этейик, динибизни билдирейик деймен. Къайда? Баш гётеригиз, айлана юртгъа къарагъыз, айлана юртлагъа, кёкюрек авар юрт. Идеальный дини де, идеальный халкъы да, чалышып аварлар айлана бир межитинде савлай юртну яшлары жыйыла. Бизин сав юртну нече яшы бар? 500-600 яшы бармы? Шоланы бир межитинде гёрежексиз, 500-600 яш. Къайда бизин яшлар? Кёстек о кёпде, даргили Кёстек. Гьапизлери бар, алимлери бар. Къайда гьапизлер, алимлер? Шу ерде межитге йиберип болмайбыз биз чи. Шо чу мени мурадым. Тюгюлмю? Бир зат беригиз деп айтмайман чы. Аллагьны динин уьйретемен деймен чи. Уллулар уллулугъун юрютсе, гьакъылы булан къурдаш болса, динге ругь гийирип бола. Жагьиллер жагьил гючюн харжласа, жагьиллиги булан динге ругь, къуват гийирип бола. Байлар байлыгъын харжласа, байлыкъ булан динге ругь, къуват гийирип бола. Гьакъыллылар гьакъылын динге салса. Муна чу бары да бир ченге юрюй. Бирев бу янгъа тартып, бирев о янгъа тартып, булай дин болмай. Алданмайыкъ. Дюньягъа да, эски хабарлагъа да. Динни гьайын этейик. Валлагьи, нечик гьакимни къырыйындагъы адам кёп затны, дюнья масъаланы решать этип бола буса, биллагьи, таллагьи, бусурман адам Аллагьгъа ювукъ болгъан чакъы динни агькам масъалаларына, дюньяны масъалаларына решать этежек. Неге, бары затны кюйлейген Аллагь тюгюл. Бизин мурадыбыз Аллагь. «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Ону къаст къылабыз биз, ону разилигин алмагъа. Шо бизин ниятыбыз ва мурадыбыз. Аллагьу Таала насип этсин, я архамар рахимин, я раббал аламин. Аллагь, Аллагьумма аййидил ислама вал муслимин. Бусурманланы аралыгъында татывлукъ, бирлик, дослукъ гирме насип болсун. Ва тавфикъ, валгьамдулиллагьи раббил аламин.